Hola a todos, bienvenidos a mi canal Juliana Nature. El día de hoy quiero compartir con ustedes un pequeñito videito de cómo me desmaquillo. Espero que les guste, si les gusta denle like y no olviden suscribirse. También recuerden que tengo una página en Facebook llamada Juliana Nature, les dejo el link para que vayan. Y también tengo Instagram como julimorav. Nos vemos en otro video y adiós. Bueno, yo empiezo recogiéndome todo el cabello para que no me estorbe cuando me vaya a limpiar la cara. Luego con un copito y con un desmaquillante de ojos voy a untarlo en mis ojos, obviamente. Y cada vez que vaya a utilizarlo lo voy a cerrar para evitar la contaminación. Y así prosigo. Tenemos que recordar que el área de los ojos es demasiado delicada, entonces cada vez que nos desmaquillemos tratemos de hacerlo bien suavecito. Ya cuando haya finalizado el procedimiento anterior voy a enjuagar mi cara con mucha agua. Luego voy a aplicar mi jabón desmaquillante por toda la cara, masajeando muy bien, pero también siendo súper delicada con la cara. No voy a estregar y frotar, sino más bien como dar pequeños masajitos. Después con una toalla remuevo todo el exceso de maquillaje, humedezco obviamente la toalla para que no esté como tan dura, entonces la pongo en mi cara y empiezo a remover con la ayuda del agua. Me enjuago bien la cara y listo, ya está. Hasta la cámara también se dio un bañito. Finalmente ya me seco la cara con una toallita y listo. Quedé perfecta para estar en la casa.